ka alo falahi atu, whakau e lahi ko maike ke whanongonongo mai, ke he tau loanga mahuinga nei. Ka mata he mataholo hongo fulu maua. he tu pau lā he ahu nei, ke he tōlu e tau i mua, to hiki e maanga kō kalana ke he whakapapahi anga whakaofu tōlu. Koe tau maanga i whafui o kalana, to hiki alau tōlu ke he whakapapahi ngā whakaofu ua. Ko hahaiai e tau tangata ko i loa, mo e whamoli ko moua he ngā ngau COVID-19 he taha mga whaua he maanga ko kalana. Kai naka e koe pikisia mai he tau tangata whenonga mai he tau motu i whafo i Nusilani. Si Se koe mena ia, koe lahi, ke mui tuaf ka lahi ke he tau hata ki anga. Koe tau hata ki nei, ke lata mai tolu e tau wahu i mua. Kai mautali, ke whaihi ki foki he tau wahu i mua. Koe lali whakalahi ke tauwhi e ngā ngau COVID-19 ne ke tūpū mai to tolo. Hane ngā huanga ia mui tausia i e tau kumikumianga pi foki fōki me tau contact tracing me tau sivianga he mga honai. Whakamole mole ma tau tangata he maanga haokalana. Whanongo nongo whakamitaki mai ke he tau kianga nei ke lata mai whakapapahianga whakaofo tolu. Koe tau whenaunga o ki whafo, moi o mai ki loto hao kalana, kua whakaatāni ki a lautolo e tau tangata ne ko ngā hua mau, essential workers, kei tau ngā hua kua mahuinga ki he mangāho nei. Tō hahai ai foki e tau puhala tū, he whalu matakawi, ka e tau pele o afi, mai nākai mai eke ke whakaholo atu ki ai. Ngā hua he hawa lotu kaina, ato kehe mai, ka eke ko koe koe tangata essential worker. Tau tangatanga hua he tau falinga hua mahuinga he mangahala nei. Ko tau aonga me tau aonga whamahani, tau nākei hafangi a tau tani ke lāta mai tau whānau he tau essential workers. Ko tau whale tolo, tau whale kai, tau whale inu vai mamali me tau pisinisi kua nākei hafangi. Tau maukoloa, tau whale talavai, tau whale utupene sini, tū maunga ia alautolo ke hafangi tu ngani whamahani. Māwanga ngai fōki e tau kai food delivery. Hāta ki atu, ke whakawe hā, ma māu, uai mita, mai he taha tangata. Tui e pā ngutu, whakaonga e kalai e, sikafa, ke, ke uwhia ki e ngutu hao, ka eke ka whinatu ke he whāli, poke tau whāli mahuinga he mga hunai. Nofoi kaina, ka ngā ngāwa koi, holo holo e tau lima, koho po ki he tuli ao lima mo whakamea e tō koloa ne whai whakaonga tū mau. Whakamau hifo e tau matakawi ne kua whāno a koe kiai whakaonga e app COVID. Ka eke kua fulu a koe po ki maua e tau whakamailonga anga fulu, he atu e a ke kafo mga whaua hau po ki Healthline ke whakamau ke e taha sivi COVID-19 Si finatu ke sivi ka eke kwa ole atu, e tau pulotu e ke kafo. Mai eke fōki a koe ke finatu ke se e sivi ke he tau fale ko tause pa waki ke lata mai e tau sivianga anga ke henga COVID-19. Ha haia e tau fale sivi nei ki okalana tonga, okalana uho, okalana lalo mo North Shore. Ke mutolu e tau da tangata ne no nofo viko i Aotearoa. Ko mutolu he whakapapahi anga whakaofo ua. Koe ka he mena ia. Koe tau o whenonga ma huinga ni ki loto mo i ki whafu i o ka lana kua whakaata. Tu mau ke whakavehama mau mai uai meta mai he tahta Tu i e pā ngutu po ke whakaonga e kalai po e, ke sikafa ke ufia ki e ngutu hao ka eke ka whinatu ki tau fale ma he mangāho nai. Ke whakahikua ki. No i kaina ka eke ko ngā ngāwa koe holo holo e tau lima hau. Koho po ke sihi ke he autuli lima hau. Whaka mea e dau kolone whai whaif tūmau. Whaka mau hifo e dau matakawi ne kwa whanua koe kiai ai. e app COVID. Ka eke kwa fulu a koe. Po ke moua e dau whaka mai fulu. Hea atu e ke kafo mga whawa hau. Po ke Healthline ke whaka mau ki moua e taha sivi COVID-19 si finatu ke sivi ka eke kua atu e do pulotu e ke kafo. Koe tau hata ki anga nai ke lata mai tolu e ta wahu i mua. Kai mautali ke whaihi ki foki fōki he ta wahu i mua. Koe lali whakalahi ke taofi e nga ngau COVID-19 ne ke tupu mai to tolu. Hane ngā hua ngā ia mwe tau si ai e tau kumikumianga, pihia fōki me tau contact tracing me tau sivianga. Ke mau a whālua whakalau lahi kumi atu he kupenga hila www.covid19.govt.nz Po ke tau whareloa he tau kupenga hila, we tau whawhanga pepa, he whahinga hua Ministry of Pacific Peoples.